Bismillahir Rahmanir Rahim. Kolonai Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sabah al khair mor báin. Cúkuriya, bóut hóbor hóbor tulódde báin adde. Koumor mutaallik, koumor hálotor mutaallik hotábattá hoiyé de murubbi ókkolor báin, dá cúkuriya mor báin. Allah subhanahu wa taala bekkúne izzot dekhái douk. Musibot ekkán no furaite arekkán, ekkán no furaite arekkán. Ki añára Rohingya zubanor maze ekkán mesal hoó de, tosbih sóra sijje fán. Tosbih sóra sijje fán uggúa baade uggúa guli guli fore fán, endilla musibot. Matár uore endilla musibot. Rohingyar mosalagán hono ekkán, ekkán hálor muke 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 óile, ek dhákottu ekkán ói zagói, ar ek dhákottu arekkán ói zagói. Cúru óite aijja foijjonto, aijja 8 bosór solodde né, mamela endilla, Rohingyar mosala. Yián ekkán né. Ar ek dhákottu duniyar kourt kasári ziín asé, dhoóñr dhoóñr duniyar insáf goré, ítara faida sára honó mikká hái maijjé de nái aijja foijjonto. Onora gom gorí añí hoidde hotá gín soógoi. Lila gorí soógoi. Yar agor mazi mamelare onora tuli ano. Amerikar kulata maga buli hoó, hé, netu buli hoó, holla, era tubi buli hoó. Ine faida sára honó mikká hái no fare. Buzón né? Te hás gorí Rohingyar mosalar maze ítara faida gorí no fare. Faida hon kessú nai ítarar. Nuksan baade. Kiyólla Rohingyar mosala durot giyói de, mara sára hál no óibo. Mara íba Rohingya de mari no fare, Rohingya to dur tagot nai. Tóile matro duniyai mariyóre loi de, zara mariyóre loi dibo, ítara faida sára, ítara loi dibo né, hon dibo né? Hé, hoó sai. Insáf gorer e dhákottu duniyar. Endilla hók insáf gorí asé hoçé duniyar uore. Ejja foijjonto dehón né. Hon diyóre Rohingyar mara de, ítara hók loi de duniyaiye. Honodin ói no fare. Tóile e dhákottu indi mosala endilla. Ende hotár uore de asé, ekkena gorí de asé Rohingyar mosala, komse kom Rohingya ekkena zaga Arkanor zominor maze tiyai farede, e duror ofan óiye ifan óile, ende e dhákottu ekkán ói zagói. Ende ar dhákottu ekkán, ar ekkán ói zagói. Dehó duniyar hálot. Tóile Ukraine loi, iya loi só, Russia loi só. Ar dhákottu indi, aró doulor hálot só. Iín bout beci mosala ókkol asé. Rohingyar mosala, ekkene gorí hál mikká, giya mikká óile mottor, e Bangladecor mosala só. Endilla hálot. Tóile ehón noiya gorí mosala Arkan ói aiccí. Yián ziyán añí icára diya, yián onorare buzáibolla edún hotá hoilam de. Kiyólla afsus ódde Rohingyar hálotor uore gora foredde. Uún añárattu báfa no forer. Añára Rohingyattu Rohingyar mosalar báfa foredde. Tóile Rohingyar mosalare duniyar dhoóñr dhoóñr kourtor maze de uiththé, ítara ekkán kessú goríbo molla, ikká ekkán acá ummid gorí accílam. Saide yián ói no óibo. Hálot endilla ódde óile ói zaibo né? Te yar age onora deikkó, Venezuela hoó de ekkán dec. Venezuelare Amerikaye de asé pabondi lagaiyé. Buzón né? Maribólla buli fanir laini, hábor laini hodún sasa mona ókkol Amerikar loiyóre de asé Venezuelar uzu rowna diyé, onora deikkó, Venezuela yó de asé ino juwabi karwai goríbolla. Yar age hóbor maze uçí aiccé de, añí torjoma gorí dilam Allah. Onora deikkó. Te ehón eçé hóbor maze hoó de Venezuela maze Amerikaye maijjé. Endilla bábe maijjé, eçé toba toba gorí felaiyé. Hotá buzón né? Tóile arekkán hóbor maze yiánot no hoó, fán lage na, añí ageri foijjonto no fúni. Arekkán hóbor maze hoó de, Amerikaye dawa gorér de, Venezuelar zibá sódor asé, beça beçi duní zonore dóri felaiyé, en hoiyóre hóbor ekkán uçí aiccé. Buzón né, beça beçi duní zonore dóri felaiyé, en hoór. Amerikar kobza maze gorí felaiyé. Te endilla mara maijjé, mumkin aró maribó. Te eçé mosala óiye de ki hoó faro né? Venezuela loi Amerika loi re, ziyán fosad soler, ehón noiya gorí, yián mosala óiye de ki zan, yián noiya no, beci furana deri óite. Haka baka soilde de, iya practical maramari soler de. Eçé Venezuelar maze yó tel asé, mosala óiye de telor mosala. Mosala óiye de telor mosala. Iín bekkún doulotor mosala ya. Iín bekkún doulotor mosala ya. Tel asé de, tel hín asé, yar age Venezuela ye Amerikar loi re kontak goijjil. Tóile Amerikar sodor ya zibá uçí aiccé, íte Amerikar loi talukat suri felaiyé. Íte Amerikar loi suriyóre Cina de Raciar loi talukat goijjé. Buijjó né, ya asé de Venezuelar sodor íba. Tóile ar Amerikar loi hotá no hoó. Te Amerikar híyan raké, baade de asé Venezuelar uore endilla elzam diyé, hoó de íte nicá bese, ar Amerikar maze nicá golar, duniyare hóraf gorí feler, e nicar de asé, e zañs ókkol de asé, yar age Amerikaye mariyóre furai diyé de asé, wagaira wagaira elzam ókkol diyé Venezuelar uore. Te iya bana elzam diyé de na, age de elzam dil de, ehón practical marer de. Hotá buzón né? E mosala endilla óiye de. Buzón né, iín aijja no, Venezuela de Amerikar ducmona ducmoni iín aijja no, bout deri ór. Iín bekkún de doulotor mosala, telor mosala. Buzón né? Te Amerikaye maribó, yar age haka baka goijjil de, iya mara cúru goijjé de. En bábe maribó, Amerikar maze, ya Venezuelar maze sodor iya asé de, ítara asé toktottú lamai di, Amerikar andare eçe giya boi dibo de. Eddur goríbo de Amerika ibá, hotá buijjó né? Hétun zetún fan héddur gorí no fare, mari, marat táibo. Kiyólla iín Amerikar niyom. Hotá buzón né? Honó dece Amerikar hélaf goijjé, yíanoré de asé, Amerikaye mari tobá gorí dibo. Amerikar andar aní éçe eggúa sodor bogarai dibo, zibá yá Amerikar icára maze asé. Amerikar mosola fura duniyar maze endilla solodde. Te ehón Venezuelar maze mosola endilla óiye. Buzón né? Te arekkán hóbor maze uçí aiccé de Venezuelar de asé razare de raza beçi, beça beçi duniyar dóri felaiyé. Endilla uggúa hóbor uçí aiccé ba. Te halot hoidde iín añárattú honó iín báfa no forer Rohingya koumottú. Añára Rohingya koume aijja 18 bosór banda asé thambur tole. Mosolagan hom se hom, añára hom se hom Arkan zobine tíyai gorí, tíyai fari de, eddur óile duniyaittú gorí di faron accíl. Ki hoidde onora buijjó no hoi no fari. Rohingyare engori haçi maçi genocide goijjé hoiyóre de asé, duniyai Amerikar torfóttu officially elan gorí baade udda uggúa genocide goijjé de koumore. Aijja 18 bosór fan duniyai de asé kissú gorí di no fare. Ar Rohingyar murubbi ókkole de dehór online or maze aiyóre de asé afsus zahér gorer, kissú gorí no fari. Hoilé de hotá beci hoó foribó. Hoilé attack ói zaiboi. Abu Majid añáráre attack gorer hoibó. Hálaki attack no bazi ókkol. Onora ziín murubbi ókkole activity gorór koumor de asé, hókolla buli dura duri gorór hoór. Tuáñra kissú gorí no faribá de yían koume zane. Mui ite zedún báin asé koum, Rohingya koum, íne bekkúne zane. Onora Amerikar fica fica duri duri, duniyar fica fica duri duri, Rohingyar mosola hál gorí no faribá de yían koume zane. Onora no zanile koume zane. Ar onora no zano de onora fakka gorí zano. Zani baade yó onorar ekkán niyom ziyán asé, yían gorí giyó de. Yíane ham no dibo. Eçé mara sára kissú no óibo. Yían duniya, yían fura koume zani fare. Étolla onora murubbi ókkolore koume attack gore de. Onora rasta ziyán bái zor, ín koume rasta cúru óite ageri foijjonto yían rasta ibá haçi felaiyé. Eçé ki ki asé de koume zane. Onora no zanile koume ín zane. Kiyólla beci deri óite 60, 70 bosór mazé di e mara, e zulum hái de, e koume híba. Hámaha kissú no kissú buzi fare, buzi faribo. Hín buzi félai dure elomot ana fore, demagot ana fore. Kiyólla añára laiti hái di, muúntu añára practical dekí di. Onora foro de fonna foijjó de bana. Practical on no óibo. Fonna fori onorattu abbar training diya foribo. Lekin koume training fai ekkebare. 70 bosór man koume training fai de tolla. Duniyai eçé kissú gorí di no fari, koume zani gorí koume hátiyar dijje de. Hotá buijjó né? Onorattu ódde rasta yían táa foribo. Onorare mane sirif hotá yíanolla attack gore de koume. Onorar zodde rasta ibá bái kissú nai eçé. Eçé blind in kissú nai eçé. Koume zena gore yían sóiyi, koume kiyólla buzi sinti gore hátiyar dujje de eçé. Hátiyar dora sára, mara sára hók no faibo de yían buzi fari koume hátiyar dujje de. Buijjó né? Onorattu rasta yían maze aá foribo. Óto yá aiccó yá. Nizauddin sábe online maze aiyóre ki ki hoó de mone hoó né? Beci dhoóñr córmor hotá hoilla híle. Tuáñre koume mana goijjíl. Tuáñre koume dhein no faredde yíanolla. Onor bái mori giyé, Allaye zone se gorouk. Hé koume híbar hotá yían hoil de. Hín no mani yóre de asé koumor hélaf. Íba de Amerikar átot loi. Añára gorí faijjum. Ki goijjó? Ki gorí faribá yó? Óde óde koume hoiyé de, koume gorédde torika íbar uore aá foribo. Onora aijjó buzi faijjó né hoi no fari. Online maze aiyóre onora afsus zahér gorór, añára kissú gorí no fari. Dhoóñr córmor hotá, beci córmor hotá, wallahi alazim. Yíattú ar córm, añáttu nizottu córm lager hotá yían hoódde. Tuáñre koume mana goijjíl. Tuáñra goródde íba loiyóre, diplomacy loiyóre tuáñra hók no faiba. Hámaha mara foribo, eçé mara sára kissú no solibo. Ehón duniyar maze dou soledde íba. Ze fiçi fare, zattú bol asé, ítar insaf ítar, bekkún ítar, doulot ítar, hotá ítar. Koume yían buzi fariyóre onorare mana goijjíl de. Onorare dei no fare de hotá yíanolla. Tuáñra koumor sobun no só. Koume ki hoódde ikká no só. Ei hotá beci lamba hoilé de asé, attack gorer en hoiba. Lekin onora nize baze attack goríbolla koumore mouka gorí dode. Beci mana goijjíl koume onorare. Buijjó né? Aijja Rezauddin sábe aiyóre hoódde, añára kissú gorí no faillám. Ó Allar kudroti. Ekkán córme ki hoó de ba? E surgira fanir maze dhubi mori zagói. Mori zagói, mori zaite mone hoó de endilla. Córom lager. One hoó de añárattu córom lager, wallahi lazim, biccác goró. Rezauddin sáb. One hon attack gorí dino, onora zin golot gorór hín dahái di diba, buijjó né? Koume zane, buzi fare bái. Age dhúile koume bekuf nai. En no buijjó, añára honna beci buijjó, añára buzi de ítara ki zane? E koume in sáta mata, en no hoiyó, in dhoóñr golot hotá. In beci dhoóñr golot hotá, buijjó né? Koume onorar bout age turuti buzi faijjé, buzi fari, hátiyar dóijje de. Héçe mara sára ehón kissú no óibo. Koumor hók no óibo, buijjó né, bazi ókkol? Te tolla hoóidde, ahéritti ó fura Rohingya koum ókkol. Añára musolman, Rohingya koum añára musolman beci bák. Oinno koum ó asé Rohingyar bútore, oinno dórmo ó asé. Buijjó né? Lekin musolman añára beci bák, Rohingya koum. Añárattu Allah de Allar nobiye hoiyé de añára kolma ola. Añára kolma ola hísabe, añára din Islam dórmo mani hísabe. Allaye Allar nobir uore ki hókum goijjé? Allar nobiye moidanor maze practical lamiyóre ki goijjé? Tarik cúru óite aijja foijjonto. Sógoi onora yar age study no goilleyó, din Islamore onora study goró goi. Añára musolman, hé nobir ummot añára. Zibáye nize baze buñdar maze lamiyóre din Islamore aijja one daim foijjonto foóñsaiye. Torika yián añára onorar uore foros. Buijjó né? Rasta íbar uore aiyé goi. Bekkín, duniyaiyo tuáñr, ahérat tuáñr. Buijjó né? Duniyaiyo faida faiba, ahérato faida faiba. Yián sára kiccú no óibo. Ahérator hotá yián hoiyum bái ókkol. Allah bekkúnor hókkan buzí, hók kam goríyore, nizor Rohingya hókolla buli juddojohod goríbolla, Allah de Allah nobi hoiyé de torikar uore aiyóre, fura Rohingya koumore Allah toufik ata gorí do. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.